Bêl gan John Owen. Owen yn torri tu fewn, mlaen at Steph Davies. Mae'n rhediad i allus gan Davies. Mae e'n croesi mewn ar Owen! O, dyna chi gyfle. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Wedi 10 munud o chwarae a cyd chwarae gwych rhwng John Owen a Steph Davies. Billy Kirkman ar yr ongl. Mewn mae'n dod. Harry Owen! A mae'r gol yn cael ei sgorio! Ac Owen Taylor sy'n rhwydo dros Aberystwyth. Y bêl letraws gan Kirkman yn cael ei hennill yn yr awyr gan Aberystwyth. Ac Owen Taylor yn rhwydo i gol gyntaf yn uwch gyngrau'r Cymru dros Aberystwyth. Davies yn ceisio am hanner cyfle i groesi. Ffigiad da, bas ymlaen. Yr ergyd yn cael ei harbed yn dda. Cion Raffel, oedd yr ergyd tro dde a Dave Jones yn arbed yn wych. Dave Jones yn mynd yn hir, chwilio am Steph Davies, mae'n cael ei giro yn yr awyr. Harry Owen sy'n camu mewn, yn ceisio troi am ddiffyn. A mae Pennac wedi gwneud camgymeriad. O, mae'n olywio fanna, dos bosib. A mae'n mynd i fod yn gic o'r sbotyn. A mae'n mynd i fod yn garden coch. Dos bosib fan hyn. Ashley Evans yn cael ei alw draw, ac Evans sy'n gweld coch yn ogystal. Wel, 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 pethau'n mynd o ddrwg i wath i dîm Rhys Griffiths ar ei holi o gol i ddim. Jack Thorne, y capten, yn arwain drwy y siampl. Mae Aberystwyth ar y blaen o 2-0 yma ym Pen-y-bont. Tafliad wedi chymryd yn fyr at Woolham. Woolham ar yr ongl. Mae'n y gyfle yn beniad a mae'n cael i harbed. Peniad da tuag at y gornel ucha. Harry Owen oedd ar peniad. Pennac. Hir os yn bosibl. Wedi anelu at Miles Davies, y cyffyrddiad gan Raffel. Raffel yn ergydio. Ergyd ar darget gan Pen-y-bont yn yr ail hanner yn dod wedi awr o chwarae. Henry Jones dros y gic rydd. 20 munud yn weddill. Chwilio am rediad Harling. Harling ar draws. A'r peniad gan Borge. A mae'n cael ei chasglu gan Dave Jones. Wel, cyfle gorau'r ail hanner o bell ffordd i'r tîm cartre i Billy Borge. Borge yn cael ei giro yn yr awyr. O'r peniad na gan Darlington bron ar rhyddhau Cadwaladr. A dyma Harry Owen. Ac Owen ergyd isiel yn cael ei casglu gan Alex Pennac y tro hwnnw. Walsh, peniad ddiallus at Cadwaladr. Cadwaladr at Lewis. Mae Taylor yn glir. Taylor! Owen Taylor! O, heibio'r postyn gan Owen Taylor. Wel, dyna lle dath y dyn ychwanegol yn ddefnyddiol i Aberystwyth. A Woolham eto, nid am y tro cynta yn camu mewn. Woolham yn grif ergyd nerthol. Rwyd ochr. Ond mae Ben Woolham ar fenthyg o'r seintiau newydd, 19 mlwydd oed, wedi creu argraff. Cadwaladr at Thorne. Thorne! Angen y cyffyrddiad gan Alex Pennac. Y capten yn edrych am ei ail o'r noson. Tackle da gan Kirkman. Gorfodi Reynolds am nôl, a mae Kirkman yn dwy'n y bêl. A cyfle fan hyn i Aberystwyth i dorri. Iwan Lewis. Lewis, mae'n 4 yn erbyn 3. Lewis yn dewis y bas at Darlington. Darlington! O, arbediad da, chwarae teg gan Alex Pennac. Digwyddiad ola'r 90. Chwiban ola Hugh Jones. Arbediad da gan Pennac o ergyd Alex Darlington. Ond mae Aberystwyth yn ennill am yr eildro yn unig yn yr uwch gyngrau'r y tymor yma. Pen-y-bont ar rhediad difrifol yn colli i 4 gêm o'r bron.